Ang malupit din, may Pinoy na jet. Lopi na, fish ka may parang sundalong galit. Real humahaginit, fish na malupit. Pinoy style, ang ler na malupit. Yo, sa dagat ng Japan, may Pinoy na legit. Rod sa kamay, parang sundalong galit. Real humahaginit, fish na malupit. Pinoy style, ang ler na malupit. Mas kaming real solid catch, walang mintis. Sa vlog na to, ikaw ay mapapay. Grabe, honest. Subscribe na, tara na, let's go hit. Pinoy fishing, ang ler na malupit. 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 Jingle like an lupit and you how. Color shifts, I change my place. Jump in the water, fish start to chase. Story shared with a smiling face in the heart of the sea. I found my space. See the master of go fishing, wise and free. Reading waves like a melody. Catch or no catch, I'm loving the ride. The sea's my friend, I got nothing to hide. Sun on a sparkling sea. Greatest practice time for me. Cast it far with a steady hand. I know this ocean. New one. New one. Ah, salmon. Hear that real scream. It's game on now. What we catch, I'll show you how. Okay. Good shift. Change my place. Jump in the water, fish start to chase. Story shared with a smiling face in the heart of the sea. I found my space. See the master of go fishing, wise and free. Reading waves like a melody. Catch or no catch, I'm loving the ride. The sea's my friend, I got nothing to hide. Got nothing to hide. Nah, dako. Oh, kana. Wait, ang linya. Kung yung linya. Pitik. Agoy. Ha? Ano ba na? Ano linya ba gunito? Linya alta. Sakto naman na. Sakto na. Just experience. Itinog ka na, anak. Anak. Sige. Dako na. Itinog na. Dako. Dublis ko eh. Pasasay. Pero hugti ang drag ko eh, gamay sa ulo ko eh. Ani. Sige, pasili lang. Sipa. Ugali ang linya. Ah, dito. Hinahin. Continue. Okay, nakukan ko yun. Na, good.
Kana. Turbo na. Ako pa eh. Okay ba? Oh, di ba? Higayo. Ah, di na kapoy ko eh. Ang ako ang hinimo, dili. Dili ako hinimo ang ako. Ang katulungan niya. Okay. Okay kayo. Ito bang dili mo ba? Ito bang sa dili kayo na nakakabidyo niyo. Okay kayo. Tindog ang rat para lamig kita na. Ana. Ang tension ba di ka mahagot. Sige na, continuous lang. Sige, continuous. Sige, continuous. Dul na. Okay, sipa. Sipa. Ay, isa. Sige. Iubos gamay ang rad. Ano isa, kaya duha ka gunit kamot. Duha ka gunit ang linya na. Alta. Continuous. Okay, good. Tubang diri kita na kay video. Duha? Ah, okay, mawin. Adi patal na. Some in the water, fish start to chase. The story shared with a smiling face in the heart of the sea. I found my space. She's a master of the go fishing. Reading waves like a melody. Kayo. There's no catch, I'm loving the ride. The sea's my friend, I got nothing to hide. Ayay ka, marumusahan ko. Ayay. Naisa ko eh. Silang kaya. Dili, wala na. Agi lang. Nana ko eh. Bira ko eh. Bira. Nana ko eh. Bira. Na ano? Itindog yung rad. Itindog na. Nana ako eh. Duha ta. Ah, naamay akong linya dahil sa mo. Napusin mo mo. Dito ka, dito. Sabog dali. Sige. Adi. Kaya ako angat ako kayo. Ay, kaya putol noon. Tangi kini una siguro mo. Sige. Siguro mo. Sige, roll. Sige. Roll. Nakuha ko eh. Putol man. Sige. Ha? Ah, moto na natanggal, no? Sige. Gamay mo yung mga kayo. Yawa. Sige na, yawa. Kaya nga itong pirit noon, yawa eh. Yeah. The sun sinks low where the waters roll. A whisper calls from the fishing hole. With hands like Okay, video daw ko eh. to steal, I chase my fate on a screaming reel. Kaya. Naka-record ito. Baliya, anak. Dali sa kuha. Sige, kabuhi na eh. Rado? Dami, yung rado na eh. Oo, kita ang building.
Asyok tayo. Mag-alam. Okay kayo. Okay na kayo. Ulinas, ginirada ni Karumba. Pinaputol naman ditong kuwan ko eh. Gipalihin ako sikas eh, no? Katulong nga po ko eh, nakakuha ko eh. Dili. Ako din niya. Tapang. Dili. Yan lang ito. Ang imong. Last ball. Through the evening air, a fight of will, it's a hunter's prayer. The waves, they laugh, but I've got my seal. I'm locked in tight with a screaming reel. The line cuts deep through the evening air, a fight of will, it's a hunter's prayer. The waves, they laugh, but I've got my seal. I'm locked in tight with a screaming reel. Heart and soul of the endless fight, through crashing waves and the fading light. The pull, the drag, the wild appeal. Life's a battle on a screaming reel. The rod bends low, it's a test of grit. The dance of nature, I won't submit. Each twist, each turn, it's a raw ordeal. But I'm alive on a screaming reel. The ocean roars, it's a timeless tune. A battle hymn beneath the moon. The line might snap, but the fire's real. It burns within on a screaming reel. Heart and soul. Murag hindi naman labatan ako ng isda pagkuha na. Buhaan. Dugo. Para permintive na mo na ginagawa mo sa una. Pangit. Ipatulo lang lagi. Pero muluspad man. Ipusan na ako na, no? Para makahinay-hinitag ko ang kuwan. Tambod pa gana. Apa na? Koy, si. Ay, sa kasi pitiki koy. Si, roll sa, roll. Ya, pitiki. Sab. Si. Kindo nga rag. Kapang kompag ito panlas, oh. Gini panalangin. Ala, ito raw. Wild na, oh. Ala. Double siguro na po eh. Ito yung kontra ko. Sige, continue na. Dahil na ba ng daraga na? Ako nang itugan ba? Duha siguro na. Duha unta na. Dahil no? Duha siguro na. May tagduha. Sige. Sipa.
Isa ra pero ako. O kana, iangat ako eh. Okay. Ah. All good kayo. Okay, i-drop ang bail. Okay, ano tong bail. Panlakit ba gano'n? Kayo eh. Ulo, wait eh. Kirig na, pilit-pilit yung dugotin mo. Grabe na nga. Nalata na ko na nga kung ano. Amo ba ako, bago na na. Amo lang nga po na yung kaduha. Lata na kayo no? Katula pa kayong damage yo. Gani. Oro si kuno abigin nag-double gani si kuan ba? Rico, pabiran ako. Daghan na bay karon pa yung COVID ang hapon bay taob. Taob din COVID. Bira daw. Isa duha gani among sukod. Dito, duha kapasol. Karon kay taob na do kuan siguro sa ni saka na. Wala di nakabuhi na. Tagko kay ba no? Karon pa bay tagtaob. Karon kana non-stop na bay. Tapit gitu ba? Non-stop na karon kay kuan na. Di na bay. Nakapoy na bay.